مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. المكرمون والمحترمون، para asatidz, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh pemuda yang saya hormati, hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, mari mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saican tiang pelungguh berbagai macam nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam, kesehatan, dan kesempatan, sehingga pada malam yang barokah, tempat yang mulia, tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang agung, majelis yang mulia. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai modal dan bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, akan menjadi wasilah perantara penyampai tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, sampai malam jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican hidup, masih tican umur, masih tican segala macam nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam. Sehingga di malam niki mau ngiring berkumpul, bermuajahah, bermusafahah dalam rangka kita sama-sama menghadiri pengajian, yaitu pengajian Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad bersyukur tipaq Neneq. Terima kasih tipaq Nabi. Saq tejari tiang pelungguh jari mukmin muslim. Ingetang, eling, tetep nyebut, tetep ingat kepada Allah, ingat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perayaan Maulid niki salah satu bentuk mensyukuri nikmat Allah, wadah untuk mensyiarkan Islam, wadah untuk mengadakan pengajian. Niki. Niki adalah salah satu bentuk cara bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada Nabi yang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tiang pelungguh adalah huwal awwalu wal akhir. Ia saq pertama, ia saq terakhir. Tinaraq duluan siq ie, tinaraq kemudian siq ie. Amun secara adat kebiasaan, sai-sai bedulu berarti ie kemudian, sai-sai kemudian berarti ie bedulu. Ndeq bedulu. Niki menunjukkan amun Nabi ie paling dulu, jari makhluk Allah ie paling mudi. Saq paling dulu ie ciptaan Allah, paling mudi ie sebagai Nabi yang terakhir. Tinaraq duluan ciptaan Allah selain siq Nabi Muhammad. Sengaq ampun araq bumi langit, araq dunie akhirat, araq surge nerake, araq alam saq lain, alam gaib, alam nyate, aras, kursi, Lauhil Mahfuz, malaikat, jin, dan sebagainya, niki dasar aran Nabi Muhammad. Ie pun manik Neneq, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Andin tinaraq kamu Muhammad, andin tinaraq kamu Muhammad, ndeq piaq alam. Bersyukur. Dengan Nur Muhammad ie pun araq alam. Ie asal usul alam niki adalah Nur Muhammad. Amun saq rage jaq paling mudi sebagai nabi dan rasul, amun sebagai kejadian yang pertama adalah Nur Muhammad, ie asal usul. Amun ndeq asal usul tiang pelungguh niki ndeq araq. Lantaran araq asal tiang pun araq, mu asal tiang pelungguh niki adalah nur. Sekeq asal. Nur Muhammad asalnya Allah, alam niki asalnya Nur Muhammad. Yang contohan, tolang bagiq setolang, jari luluq, jari pempaq, jari daun, jari kembang, jari buaq. Seluiq saq oleq atas niki adalah araq setolang asal. Nah, saq setolang niki ie saq ndeq araq tung. Ie kene la ta'yin, ie araq laguq ndeq pedas. Atau mangkin tiang contohan, jaq tesebut pempang niki tolang, ndeq ie, laguq ie tolang. Sekeq piran. Jaq tesebut lolo tolang niki, ndeq ie, laguq ie tolang, laguq ndeq ie tolang, laguq tolang. Sekeq. Daun saq lueq, daun saq lueq niki adalah ie tolang. Laguq ndeq kanggo sebut tolang, daun aran, laguq tolang. Biasa. Atau mangkin tiang contohan, ibu-ibu. Ibu-ibu saq dengan piaq jaje. Lalo ener jari beras, mpiaq tepung. Tepung. Nimi mpiaq. Kali adem. Engkah jari tepung kali adem maraq. Daun tepung. Ndeq takut kene tepung kali adem maraq. Daun kali adem niki tepung. Miaq tarik. Tarik jari. Tarik niki tepung. Daun ini kene tepung, tarik araq. Daun tepung. Hah? Miaq kepeyek. Kepeyek niki tepung. Ndeq kanggo kene tepung. Kepeyek araq. Daun kepeyek niki tepung maksud. Ie asal. atau lueq jari. Iye masih tiang pelungguh niki asal para sekeq. Selueq cara oleh bumi langit, oleh segara, oleh dunia sampai akhirat niki araq sekeq asal, yaitu Nur Muhammad, Nur Muhammad. Setiap manusia niki bedoe nur. Sebenar tiang pelungguh niki araq boyaq nur tepesaq, lebih teboyaq. Enggak siq teboyaq awak. Enggak siq teboyaq awak, kance siq teboyaqan awak. Awak saq kasar niki doang siq teboyaq. Ibu, ndeqne melumpang julu begawe, ndeqne doh mandi, terus pakaian boye di awak lemek. Sambil saq pean pikir piwi, sambil saq sipat alis, sambil saq make up boye. Ndeqne wah jari, baras ndeqne sugul dengan sampo, sugul dengan dalem bale dong sampo, dait ndeqne kena aduh, boye malik. Ndeqne sugul dengan sampo, dateng leq, dan tarik motor, ndeqne dong sanget tarik boye spion. Awak doang siq boyaq. Mu awak doang siq boyaq, ah. Ndeq tao panas, ndeq tao ujan, ndeq tao kejelo, ndeq tao kemalem. Kadang-kadang cepat selemu lalo boyaqan awak. Padahal di ujung-ujung awak saq teboyaqan niki, awak saq teboyaq niki, ujung-ujung buaq jepun jari makanan dayas kance uget. Iye teboyaq. Mbe keuntungan temangkin teboyaq terus, teboyaqan terus, sementare ndeqman boyaq nur, ndeqman boyaq asal. Iye, emang kebanyakan manusie boyaq awak, kance boyaqan awak. Dan tesuruh amun awak niki teboyaq, teperipih. Teperipih awak. Iye pun base ulama, araq telu peripih. Saq pertame, islahuz zawahir, islahud dhamair, islahus sarair. Saq teperipih niki pertame zawahir, saq pedas, saq monyan, saq nyate. Mbe saq pedas monyan nyate, awak saq kasar niki ie pedas, mu ie teperipih. Baraq misal menang, keruput. Baraq misal sampah, wah, di naraq pun. Nah, ie mangkin teperipih awak. Insyaallah, amun teperipih awak niki, insyaallah jari Muhammad. Amun ndeq teperipih Muhammad, jari apa awak niki, niki jari Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad asal Abdullah, Abdullah asal Abdul Muttalib. Jadi jari Muhammad amun ndeq araq Abdullah. Jadi araq Abdullah amun ndeq araq Abdul Muttalib. Mangkin atau boyaq mangkin tiang pelungguh niki asal Muhammad. Lalu teperipih awak dulu. Di awak niki teperipih. Islahuz zawahir. Biwih teperipih kadang-kadang ini ore bahase. Ini ore ucapan. Ini ore kalimat. Sehingga suare saq sugul niki kadang-kadang tak ajak alus songkat. Laguq kadang-kadang ini kelompok, no. Ini kadang-kadang keras suare, kalimat lebih bagus. Lembut suare, laguq kalimat ie nyakiti. Keras suare, laguq kalimat ie soleh. Ini kadang-kadang alus suare, soleh kalimat. Ini alus suare, laguq kalimat lebih. Aduh, kan ngeram. Lebih rentak, kena hati nokan. Ini separuh kalimat keras, suare keras, laguq kalimat soleh. Ini kadang-kadang suare keras, Lagi mati sholat. Nah, yang mangkin suruh islahuz zawahir, teperitik saq zahir niki. Terutama pertama ucapan, ucapan teperitik. Bahasa tadi bije tesolah. Ibu, angkaq amun temengkah, amun tesili leq bije, angkaq tesili, laguq doa isi. Hah? Ini kotok. Kadang-kadang sing kotok, sing laknat, sing sumpah. Kadang-kadang sing kalimat solah. Nyemprak tipaq bije tu. Laguq nyemprak niki saq solah. Kepenge, ya, mudah-mudahan makin jari baik di bawah guru. Hah? Unit sili. Sili, saq sili. Kadang-kadang meminah macam entah, entah jadi ini, keperhitung di ini. Mudah meleceh baik semontor. Iya, ada yang tangguh, Ibu. Nah, keperipih mangkin. Zakat sili dan keperipih, solah jari. Nah, niki adalah ucapan. Yang pun bahasa Nabi, "Faman kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Sai-sai beriman kepada Allah dan hari kiamat, falyaqul khairan, maka adalah ngucap yang baik. Aw liyasmut, amun ndeq tao bahasa saq solah, ngeraos saq solah, ngucap saq solah, tetu. Niki islahuz zawahir. Saq kedue, islahuz zawahir niki penenteng. Peripih penenteng. Kadang-kadang penenteng niki aja manusie zaman mangkin terutama. Mbe-mbe saq lumbar, pasti bedait. Terutama tiang pelungguh saq mame. Mbe-mbe ate lumbar mangkin, ajok suwe te, ajok cakre, apalagi mangkin saq ramean malik, pasti ndait dengan ine saq betangkong atau beselane, ie ndeqman jari, ndeqman jari tangkong. Lumbar sie dah. Masih keris peleng. Ie dait telaun. Kadang-kadang ate serius, serba salah. Nah, yang beperipih mangkin, penenteng peripih. Namun tak peripih mangkin, insya Allah yang pelungguh niki jauh daripada maksiat. Kemudian saq ketelu, teperipih kentok. Kentok niki teperipih. Araq suare kadang-kadang itu boyaq, dateng suare. Sengaq suare niki, ini saq melangen. Ini kadang-kadang saq beneng kentok. Coba Ibu. Kadang-kadang meh dia ketahuan tu lolok barat tu, dia si batu. Itu lah dengah. Lalu kadang-kadang dateng batu ye, atau kan. Cindoko. Ini dengah beneng kentok. Nah, niki ada peripih mangkin. Biwih teperipih, kentok teperipih, kemudian penenteng masih teperipih. Nah, niki islahuz zawahir. Amun bagus tentang peripih awak saq kasar niki sambil mengucapkan istighfar, ngucap alhamdulillah, ngucap subhanallah, ngucap la ilaha illallah, ngucap la haula quwwata illa billah. Nah, ie jari teperipih awak saq kasar. Ie keparan islahuz zawahir. Saq kedue, islahud dhamair. Peripih ati angen. Saq tersembunyi dengan dhamair. Napi saq tersembunyi? Ati. Ati niki ndeq kesempitan. Laguq dakaq ndeq kesempitan, ie araq cermin oleh awak. Amun ati niki solah, bercermin oleh wajah. Amun awak ati niki solah, ndeqman kemos, solah rue. Ini ketemu. Itu mi sing atit niki solah. Laguq amun atit niki lengi, ani tekemos, ini solah ulun kemos. Taoq jaq kemos, ini jaq kemos, laguq ini ulun kemos. Dipaksa. Nah, jadi ampun ati niki harus bersih. Jika islahul damair. Peripih ati. Sing ati tiang pelungguh niki, ini bersih, ini kotor. Berembe santan awak, ini bersih, ini kotor. Lanjutan. Ati niki ini bersih, ini kotor. Ya pun baru islahuz zawahir, awak niki teperipih. Teperipih awak. Adeq setitik pun macem unikane, teperipih adeq sekelimat solah. Penenteng ke penyerminan, penyerioq adeq solah. Kemudian, kentoq adeq solah pedengah. Solah langkah. Niki islahuz zawahir. Saq kedue, islahud damair, teperipih ati. Berembe santan awak tiang pelungguh niki solah, ati niki ini solah. Andin awak niki lengi, kotor, ie masih ati niki kotor, ini lengi. Amun awak dipetas ruen kotor. Ain taq lumbar jok bangket muq raoq rimo, petas ruen taq raoq rimo, taoq tebersih. Bejan tebersih endah. Amun awak bejan tebersih, baitan aiq kance sabun moles. Muq endah ditini semel sugul tiang pelungguh niki amun awak kotor. Silaq ipetas ruen kotor. Amun ndeqman bersih ruen, ndeqman bersih awak, ndeq semel jaq sugul. Mbe jaq lumbar, at lumbar ngaji ndeq semel nampek. At lumbar begawe ndeq semel. Itu mbe ipetas ruen kotor awak. Nah, laguq amun ati niki kotor, ndeq petas ruen. Ukuran andin jaq tebukaq dade, ndeq semel sugul jebak. Sing ati niki, ie ini kotor, ini bersih, ini sehat, ini sakit. Amun awak sakit, ndeq mele ngelor, ndeq mele nginem, ndeq mele tindoq. Istirahat masih ndeq mele. Coba, lumbar rumah sakit. Mesari tindoq leq ranjang saq solah, kamar saq solah, menaq, jejauqan makanan siq dengan nine saq solah, celane putih, pakaian putih, kacen putih, jilbab putih, ndeq mele tunggu. Bekembe, ndeq mele keloran. Ike mbe sakit. Berarti amun awak niki sakit, ndeq mele ngelor. Ie masih atin manusie niki amun sakit, ndeq mele mangan. Napi makanan ati adalah ilmu. Makanan ati adalah pelajaran. Makanan ati adalah nasihat. Makanan ati adalah pengajian. Amun dengan mele-mele ngaji berarti sakit. Ndeq mele ngelor, ndeq mele mangan. Niki adalah ati amun sakit. Nah, mangkin ati niki berembe tanda bersih. Ie pun dalam ilmu tasawuf, metode ati niki telu macem. Saq pertame, takhalli, tahalli, tajalli. Takhalli, Kosongan ati, bersih ati, bersih dengan napi, bersih dengan ujub, takabur, riya, hubbul mal, hubbul jah, cinta dunia, cinta jabatan, cinta segala-gala. Dikira bersih ati. Nah, ni minaq bersih, baru tahalli, terhias. Terhias isiq sifat sabar, sifat syukur, sifat ikhlas. Paling inti adalah cara terhias ialah zikrullah. Ingat kepada Allah. Sehingga ati niki dini bersih kecuali dengan zikrullah. Likulli syai'in siqalah, wa siqalatul qulub zikrullah. Segala sesuatu niki araq pembersih. Sangkong tebersih siq comaq, leq siq sampah, bangket belakong, kebon awas, rampas, awak sekasar niki bersih siq aiq sabun. Laguq amun atin tiang pelungguh niki tebersih siq zikrullah, ingat kepada Allah. Sekali menikena Allah dalam ati, sugul cahaya dengan kalimat Allah niki, sedut bak kotoran-kotoran dalam batin, ie teparan api zikrullah. Nah, ie lebih penting. Lebih penting mangkin tebersih ati ketimbang awak. Cuma awak niki hubungan kance manusie. Amun awak ndeq bersih, ndeq temenan sebatur tokol, melinggih. Sehingga ie bais. Sehingga awak niki memang ie bais. Awak niki adalah bangke. Karena jadi wah irup, ie tetep mati. Cuma awak niki tirupan, ie pun irup rue. Laguq ite ini sisa irup, ie pun tiang rue ini mangkin, adi tetep bareng ite seirup, adi tetep irup dunie sampai akhirat. Nah, nikilah ati manusie, ie pun ati manusie niki empat macam. Araq qalbun maridun, qalbun mayyitun, qalbun khasyi'un, dan qalbun salimun. Qalbun maridun, ati saq sakit. Ande ndeq beng perajahan, ande ndeq nasihati, ande ndeq peringet, sekedar ngilang. Ngilang sili, diberi terima nasihat. Nah, niki sakit. Nah, amun qalbun mayyitun, hati yang mati, ndeq sekedar ngilang. Ini ngempukang. Menah mati. Laguq lebih berbahaya hati yang mati ketimbang awak saq mati. Amun awak mati, selesai masalah. Laguq amun ati mati, selamet masih irup, enggak kumpulan dosa dan dosa dan dosa. Jadi, terima kasih. Apa nasihat? Terima kasih. Pelajaran. Jadi, beramal ibadah. Jadi, amun hati yang mati. Nah, saq ketelu baruq, qalbun khasyi'un, hati yang tunduk, tunduk kepada Allah, yang khusyuk. Yang keempat, qalbun salimun, hati yang selamat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari tidak bermanfaat harta benda dan anak keturunan, illa man atallaha, kecuali orang yang datang kepada Allah, biqalbin salim, dengan hati yang selamat, hati yang sejahtera. Nah, makin teperhati hati yang jadi hati yang sakit. Sehingga manusia niki rapet tipaq Neneq, keterima siq Neneq apabila hati yang sakit. Base mulang Syekh Abdul Qadir, "Ma wasaltu ilallah bi qiyami lailin wa siyami naharin." Aku tidak sampai kepada Allah dengan tingkatan Sultanul Aulia, tingkatan wali, bi qiyami lailin, dengan bangun di waktu malam, tahajud. وصيام نهار, dan puasa pada siang hari. Aku tidak sampai kepada Allah menjadi tingkatan wali dengan bangun malam dan puasa tiap hari. ولكن وصلت إلى الله بسلامة الصدر, dengan selamat, dengan hati yang sejahtera, hati yang selamat. Nah, mangkin tiang pelungguh niki amun kayun selamat tuh di akhirat, keselamatan ati dulu. Keselamatan ati dulu, insya Allah selamat. Laguq amun ati niki memang selamat, dakaq sujud lebung neraka niki selamat. Sehingga tauhid ati niki harus selamat. Amun mangkin sujud sampai lebung telakar, laguq masih sifat takabur, masih sifat riya, sum'ah, hasad, dengki dan sebagainya, tidak araq tame surga lantaran takabur. Saq tame surga niki adalah dengan selamat ati. Nah, selamat ati niku, ie tame surga. Jadi, bahasa dalam Al-Quran. Dengan dalam surga niki napi akan قيل سلاما سلاما. Yang mengucapkan salama salam. Kesejahteraan, keselamatan. Ini mereka keselamatan, selamat. Nah, yang pun mangkin tiang pelungguh oleh dunia harus tetap salama salama. Ati niki ada yang selamat. Ada yang selamat. Sehingga Allah manik, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." ولا تموتن, jangan sekali-kali kamu mati. Ndaq pade mati, manik Neneq. Ndeqman mati dulu. إلا وأنتم مسلمون. Kecuali adeq jari dengan selamat. Adeq jari dengan selamat dulu, aku mati. Yang pun mangkin tiang pelungguh niki saq lebih penting adalah selamat. Terutama ati niki selamat. Karena selamat ati, insya Allah awak niki pasti selamat. Dan lamun awak selamat, belum tentu selamat ati. Awak selamat di luar sakit, tetap bekelor makanan-makanan saq maiq, tunggang mobil, bahkan pesawat. Selamat awak, laguq ati belum tentu selamat. Laguq mangkin amun ati selamat, insya Allah awak niki pasti selamat. Selamat dunia sampai akhirat. Nah, mu sekedar niki. Atur tiang, kurang lebih tiang mohon maaf. Mungkin lanjutan si Al-Mukarram, dahulu Haji Yahya, jadi Pak, jadi sekedar niki atur, lebih tiang mohon maaf, hadanallahu wa iyyakum.